Kylälinen, tule istu nyt. Kuulsit? Eva. Aitten istu ja. Tule. Mä tästän sun sukat ylös, se muuten hakkaa kyllä. Se on siis Kalle Lassila. Luka Vassilasmendi A-finaali mees QS. Jesse Väänänen. Tule ylös. Mä tästän siia puolelle sun istuma. Niin. B-finaali kolmas, B-finaali neljäs oli kyllä. Paneme sulle selle lina peale. Siis räägid oma kammida tahad pead või? Kammi pea ka ära. Kammi pea ära, ma annan sulle kammi. Anna kammi. Anna kammi ja võta. Kammi pea ära näe. Kammi ilusti pea ära. Kas ta ei näe mind või? Ta ei näe üldse. Fulvioskoola esimeses ja siin Renato Basini. Itaalia sprindirümmamees. See on sul siin. Pane päe tagasi. Aga see tähendab, et liidritest on hobi 20 meetrit tagapool, kus siis praegu võitlevad end mäest üles. Aike istu. Emil Jönsson. No, niimoodi või? Pudelit tahad ka kätte või? Jah, alla kätte. Endi Ruuel ei jää ka sealt suurt mitte midagi. Tema ees on veel siis Vassili Rutsch. Vana ja maiget kätte õik. Nii, tullakse teate vahetusse taas. Esseksi ja suunastaadioni. No siin suusa hüppab.